Amin again. Peter Amin again. As in, offside no dey for this one. Okay, no be the defender. No, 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 na the keeper bail am. The guy, he come realize, the guy come realize where he dey. Na why he dey leave am. He dey check am, dem dey check am, no be offside na. Hey. If Nigeria no fit put two now, eh? You go see say Cameroon body now call you up. Defender, as you win the ball like that, you go pass am. See? You gamble with ball. Don win the ball. Eh? Oya! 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 Goalkeeper, na your ball. That na goalkeeper ball na. Na goal o. Na counter, na counter. See Osimhen, see Osimhen. But you no take Cameroon one. No, their mind say as they remove that keeper too, eh, they get free mind.